Bugün sizlerle birlikte bir şey oynayacağız. Şimdi karambolca bu bir. Yeni yükledim oyunlar oynayacağız. Bir. Roblox oynayacağım. Dur da şaptır fikte. Arkadaşlar 6 yılda video çünkü aslında çocuklara öğrendim. Güncelleme varmış bizim Roblox Inco'da. Gel bakayım gelin. Güncelleme ne yapıyorum böyle mi oynayacağım? Arkadaşlar suya geldim. Evet. Açıldı ve bizim Roblox. Roblox oynarız. Kalkan yükleyin. Kendine al bacakları. Roblox yükledim söyleyeyim ya. Size. Genç Aqua. Size CS 1000 mi oynasak? Sak ya. Arkadaşlar yüzümde rekeler var ama söylemeyeceğim he. Şu kırık birlikte 6 yıldı. Bir kırık nerede? Ana arkadaşlar oyun bozuyor. Ben de şöyle yapıyorlar. Seviyorsan arkadaşlar başka bir şey olarak arkadaşlar bunlar özgün sözüymüş. Öyle. Başka bir oynayalım. Şimdi ben nasıl? Ya. Arkadaşlar ben kaç yıldır video atmıyorum bilmiyorum. Atmadım o işte. Çünkü bir şey olmuş. Ben hiç isterim. Seninle de baloncuk
Tamam bura. Arkadaşlar. Hadi bakayım. Allah ben öldüm. Hayır arkadaşlar. Ormanda karıyor. Adaları ve çıldırtır aslında. Aman bu plan ne diyor? Allah'ım da ya. Zincirle bağladım. Yine finalle arkadaşlar. Ben de yanına gidecektim. Araç. Savaştıkları yer orası aslında. Ben de gitmem. Ne yapacaksın değil mi? Arkadaşlar Allah kahretsin. O neydi lan? Haydi arkadaşlar. Ben burada çıkamıyorum ya. Çıkamıyorum sizden bir türlü. Ay böyle. Geldim.
Beni gitsin bırak. Dingel orman ortamları. Orman adamları bana sarıldı. Ne trenler? Ne neyi? Normal mi? Bu makarna. Video çekiyorum. Babayla. Babayla. Video çekiyorum. Bırakın. Çok